Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта кӑҫал 11 000 йывӑҫпа тем лартма палӑртнӑ. Тухтӑрсене артистсем пулӑшаҫҫӗ. Ырӑ та савӑнӑҫлӑ спектакльсем чир-чӗре ҫӗнтерме пулӑшасса шанаҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн ҫӑраллӑ сорчӗ тата ӑна ҫитӗнтермелли хатӗрсем. Шупашкарта ҫӗрулми куравӗ вӗҫленчӗ. Кӑҫал Шупашкарта 11 000 тӗмпе йывӑҫ лартма палӑртнӑ. Ҫуркунне тепӗр виҫӗ кану вырӑнӗ йӗркелӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Шупашкара килекен хӑнасем пирӗн хула таса та хитре пулнине палӑртаҫҫӗ. Капӑр ҫуртсемпе палӑксем ҫеҫ мар, йывӑҫ-тӗм нумаййи те урамсене илем кӳрет. Хула администрацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Шупашкарта пурӑнакан кашни ҫын пуҫне 161 тӑваткал метр парк е сквер тивӗҫет. Анчах кун пек вырӑнсем тискерленсе ан кайччӑр тесен вӗсене пӗрмай пӑхса тасатса тӑмалла, тӗмсене ҫӗнетмелле. Ҫак тӗллевпе кашни ҫуркуннепе кӗркунне ятарлӑ мероприятисем иртеҫҫӗ. Вӑл шутра йывӑҫ кунӗсем, субботниксем. Кӑҫал ҫеҫ тепӗр виҫӗ кану вырӑнӗ йӗркеленмелле. Ҫуркуннехи ӗҫсене хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫак ҫуркуннехи ӗҫсен вӑхӑтӗнче эпир 20 паркпа скверсенче ҫак ӗҫсене хатӗрлесе туса ӗлкӗрсе ӗлкӗресшӗн. Пӗтӗмпе эпир лартасшӑн 11 000 йывӑҫпа тӗмсем, 3 500 йывӑҫсем, 7 500 тӗмсем. Ҫак лартмалли вырӑнсене пӗр хатӗрлерӗмӗр. Вӗсене пурин ҫинчен те татса патӑмӑр ӗнтӗ. Халӗ лартмалли йывӑҫсене мӗн турӑмӑр, хатӗрлерӗмӗр. Мӗнле йывӑҫсем ӑҫта мӗнле ӳснисене, ҫавсене вара аукцион ирлӗ туса илмелле пулать. Виҫӗ ҫул каялла хулара парксене реконструкцилеме пуҫланӑ. Ватӑ хӑрнӑ туратсене касаҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрне тӗппипех кӑклаҫҫӗ. Кун пек чухне рабочисем час-часах халӑх кӑмӑлсӑрланнине илтеҫҫӗ. Тӗрӗссипе, ватӑ йывӑҫсем йывӑрлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Хӑрнӑ туратсем ӳксе ҫынсене амантас хӑрушлӑх пысӑк. Пӗлтӗр 30 ытла территорире йывӑҫсене улӑштарнӑ. Ҫуркунне тепӗр 20 паркпа садра ҫак ӗҫе тӑвӗҫ. Хӗлле ача сачӗсемпе шкулсенчи йывӑҫсене тӗрӗслесе пин ытла хӑрӑка каснӑ. Вӗсем вырӑнне те ҫамрӑк хунавсем лартӗҫ. Ҫак ӗҫе пӗтӗм хула хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Республикӑн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗнче паян иртнӗ ҫур ҫулхи ӗҫе пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ ведомство пӗлтӗр ҫулла кӑна йӗркеленнӗ, анчах та ҫав кӗске вӑхӑтрах нумай тума ӗлкӗрнӗ. Министерство йышӗнче 185 массӑллӑ информаци хатӗрӗ тата интернет-ушкӑнсем. Информаци политикин министерстви умӗнчи тӗп тӗллевсенчен пӗри – республикӑра информаци балансне шайлаштарса тӑрасси. Ҫакӑ вӑл пирӗн тӑрӑхра пулса иртекен мӗнпур пулӑма пур енлӗ тата пурин шухӑш-кӑмӑлне шута илсе ҫутатмалла тенине пӗлтерет. Ку вӑл паянхи куншӑн питӗ ҫивӗч ыйту. Мӗншӗн тесен халӑх ӑс-тӑнне пӑтраштаракан хыпар-хӑнара катертме хальхи вӑхӑтра питӗ кӑткӑс, терӗ Валентина Андреева министр. Вӑл нумай пулмасть хӑй журналист пулса ӗҫленӗскер, ӗҫтешӗсене йӗркелӳ тапхӑрӗнче пулӑшу кӳнӗшӗн ӑшпиллӗн тав турӗ. Шӗкӗр Турра, медиа уҫлӑхра тухӑҫлӑ тӑрӑшмашкӑн халӗ пурне те туса ҫитернӗ, палӑртрӗ министр ҫумӗ Алексей Новиков. Информаци уйӗнчи чи ҫамрӑк, ҫав вӑхӑтрах пысӑк хастарлӑхпа ӗҫлекен ушкӑнсенчен пӗри Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ. Вӑл республика пурнӑҫне ҫӗнӗ варкӑш вӗрсе кӗртрӗ. Ҫакна паллах асӑрхамасӑр тӑмашкӑн май ҫук. Умри тӗллевсем капашсӑр, терӗ пирӗн пуҫлӑх Маргарита Гартфельдер. Калӑпӑр хула ҫыннисем валли ятарласа уҫнӑ тӑван радиона хута ярассиех тата мӗне тӑрать. Апла ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлемелле. Ӗҫлеме вара журналистсем пӗлеҫҫӗ. Ахальтен мар паян информаци политикипе культура министерствисен сумлӑ наградисене тивӗҫекенсем йышлӑ пулчӗҫ. Ҫав шутра пирӗн ӗҫтешсем те. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш Енри больницӑсенче малашне кичем пулмӗ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ Чӑваш патшалӑх пукане театрӗпе пӗрле искусство сиплевӗ ҫӗнӗ проект йӗркеленӗ. Артистсем республика больницине инсульт хыҫҫӑн сывалакансем патне ҫитрӗҫ. Чирлисенчен хӑшӗ-пӗрне утса ҫӳреме йывӑр пулин те театр килнӗ тенине илтсен коридора тухаҫҫӗ. Кунта маларах сцена та туса хунӑ. Меллӗрех пултӑр тесе пукансем вырнаҫтарнӑ, вӑхӑтлӑх театр хатӗр. Чирлисем те, медицина ӗҫченӗсем те кун пеккине халиччен курман пулин те артистсене хапӑл. Пирӗн республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗпе пӗрле ҫак «Черчен чӗре» спектакле кӑлартӑмӑр. Паллах, эпир нумай ӗҫлетпӗр ӗнтӗ больницӑра, эмел ӗҫсе сывалаҫ унта тӗрлӗ енӗпе. Анчах та ҫав вӑхӑтрах эпир чун валли кирлине тӑратӑрсан манса каятпӑр. Паллах, чун валли мӗн те пулин пулсассӑн, кукла-терапия тетпӗр ӗнтӗ. Паллах, кукла-терапийӗпе яланах вӗсем сывалаҫ тата вӗсем пурӑнас шухӑш ҫуралать пуҫра. Тата пурнӑҫа урӑх куҫпа пӑхма тытӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйне шалтан сывалсассӑн вӗсен эмелӗсем ытларах та пулӑшаҫҫӗ, хӑйсем те сывалма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ 5 ҫул ӗнтӗ вӗрентӳ учрежденийӗсенче сусӑр ачасем патне килсерен ҫӳресе тата ача ҫурчӗсенче ырӑ та савӑнӑҫлӑ спектакльсем кӑтартаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ пархатарлӑ, чирлисен, ашшӗ-амӑш ӑшшине туйманнисен йӑл кулма сӑлтав сахалрах. Театр килни, ырӑ туйӑмсем парнелени вара уяв илсе килнипе танах. Пирӗн пӗр пуканепе пӗр спектакль пурччӗ. Эпир сусӑр ачасем патне утайман ачасем патне ҫӳрерӗмӗр. Ҫав вӑхӑтра пӗр спектакльте алӑ ҫупмалла, ура тапмалли самант пур унта. Ача хӑй утма манса кайнӑ, манса кайрӗ те утма пултарайманнине ман умрах утма тытӑнчӗ. Вот вӑл мӗнле калас, вот мӗнле вӑл пукане театрӗн мӗнле калас хӑвачӗ ҫавӑнта. Пуканесен хӑвачӗ пӗчӗк ачасене кӑна мар, аслӑраххисене те хавхалантарать. Калӑпӑр, инсульт хыҫҫӑн сипленекенсем эмелсемпе медицина процедурисенчен ывӑнса ҫитнӗ ӗнтӗ. Артистсем чӑнласах савӑнтарчӗҫ. Пирӗн кӑмӑл ҫӗкленсех кайрӗ, тавтапуҫ, теҫҫӗ сывалакансем. Искусство сиплевӗ проектпа республикӑри хӗрарӑмсен канашӗпе пукане театрӗ 450 000 тенкӗлӗх грант ҫӗнсе илнӗ. Ӑна Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлав министерстви ҫирӗплетнӗ. Артистсен халӗ ытти больницӑсене ҫитме май пур. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Александр Петров. Ыран Раҫҫейре ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунне уявлаҫҫӗ. 1922 ҫулта ҫирӗплетнӗ ӑна. Малтан Хӗрлӗ Ҫар, унтан Совет ҫарӗпе тинӗс флочӗн кунӗ пек палӑрнӑ. Паян Шупашкарта оперӑпа балет театрӗнче ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене, вӑй тытӑмӗнче ӗҫлекенсене тата ҫак тытӑм ветеранӗсене саламларӗҫ. Уява республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Тӑван ҫӗршыва сыхласси чыслӑ та яваплӑ ӗҫ пулнине, ҫӗршыва хӳтӗлессине хӑйсен профессийӗ туса хунӑ ҫынсем обществӑра яланах пысӑк хисепре пулнине палӑртрӗ вӑл. Паян патшалӑх Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе инваличӗсене, вӗсен тӑлӑха юлнӑ мӑшӑрӗсене пулӑшу пама тӑрӑшать, ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессине тӗпе хурать. Пӗлтӗр республикӑри 860 вӑрҫӑ ветеранне пурӑнмалли ҫурт-йӗр туянма социаллӑ тӳлев панӑ. Кӑҫал черетре тӑраканнисене пурне те ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме палӑртса хунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксем пирки те палӑртса хӑварчӗ. Хальхи ӑру та асатте-кукаҫисен ятне яманнине каларӗ. Чӑваш Енре хӑюллӑ ачасем кадет шкулӗсенче пӗлӳ илеҫҫӗ, Суворов училищисене, ҫар академийӗсене вӗренме каяҫҫӗ. Тивӗҫҫипе Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пире ырӑ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ терӗ хӑйӗн саламӗнче. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑк ачасем пурте армие каясшӑн. Мӗншӗн тесен, потому что ӗҫе вырнаҫаймасть. Халь госслужбӑна уже вырнаҫаймаҫҫӗ и пӗр ҫул кӑна служить тӑваҫҫӗ. Вот пирӗн как военный комиссарсемшӗн питӗ лайӑх, конечно. Знак кадетской школӑсем пур. Эпир калаҫатпӑр вӗсемпе. Ну и армирен уже килеҫҫӗ леш военный формӑпа. Вӑл питӗ лайӑх ачасемшӗн. Военный форма арҫын ачасемшӗн те и хӗрсемшӗн те питӗ илемлӗ курӑнать вӑл. Ҫӗнӗ сортсем, паха апат-ҫимӗҫ тата йӳнӗ вӑрлӑх. Шупашкарти Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнче уҫӑлнӑ ҫӗрулми куравӗ хӑйӗн ӗҫне паян малалла тӑсрӗ. Уява халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Пӗрисем курав экспозицийӗсемпе паллашрӗҫ, иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илекенсем вара хӑйсен продукцийӗпе паллаштарчӗҫ. Ҫӗрулми куравне «СЭДЭК» агрофирма та хутшӑнчӗ. Хӑйӗн продукцийӗпе хӑнасене пиллӗкмӗш ҫул тӗлӗнтерет вӑл. Сентресем ҫинче Раҫҫейре тата ют ҫӗршывра шутласа кӑларнӑ ҫӗрулми вӑрлӑхӗсем. Вӗсем пӗр-пӗринчен тулашран та, шал енчен те уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Пӗрисем яшка, теприсем шаркку пӗҫерме, виҫҫӗмӗшсем чӑмӑрла ҫиме лайӑх. Вӑрлӑх тухӑҫ никӗсӗ пулнине пӗрлешӳре лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫулсеренех вӗсене ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах Ирбитский, Хозяюшка, Красавчик, Алена, Лидер, Смилена, Баллада, Ассоль лартса пысӑк тухӑҫ илеҫҫӗ. Вӗсене Раҫҫейри мӗн пур регионта ӳстерме май пур. Хуҫалӑхӗн тӗп агрономӗ Надежда Серегина каланӑ тӑрӑх, ҫак сортсене упрама та лайӑх. Ҫӗрнӗ, шаннӑ тӗслӗхсем пулман. Чылайӑшне компани ӑсчахӗсем хӑйсем шутласа кӑларнӑ. Вӗсен вӑррисене куравра черет тӑрсах туянчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара ҫӗрулмин хӑнӑхнӑ сортнех килӗштерет. Куславкка районӗнче пурӑнакан Маргарита Сидорова акӑ хӑй пахчинче ытларах удача ятлине лартать. Ҫӗрулми шуратма аван, тути те лайӑх тет вӑл. Унӑн вӑрлӑхне тӑванӗсене те, Кӳршисене те панӑ вӑл. Утатчӗ вӑл, питӗ лайӑх вӑрлӑх. Вот. И уна эпир ҫӗнетсе, конечно, тӑратпӑр. Тутлӑ, кӗрпеклӗ. Ҫӗрулми туса илес енӗпе 18 ҫул ӗҫлекен «Седек» агрофирма Мускав облаҫӗнче кӑна мар, Раҫҫейре те палӑрса тӑрать. Ют ҫӗршывсенче те пӗлеҫҫӗ ӑна. Ҫӗнтернӗ продукцие тӗрлӗ регионсене сатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗрлешӳ ытти культурӑсемпе те ӗҫлет. Продукци туса илмелли лаптӑксене ҫулсеренех ӳстерсе пыраҫҫӗ. Механизаторсем те, рабочисем те чӑн-чӑн ӑста. Агротехника ӗҫӗсене пахалӑхлӑ пурнӑҫлаҫҫӗ вӗсем. Компани тӗллевӗ тухӑҫлӑ, таса, чир-чӗрсӗр, вӑрлӑхлӑх тата апат-ҫимӗҫлӗх ҫӗрулми туса илесси. СЭДЭК пӗрлешӗвӗн продукцине туянакансем ҫулсерен нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫӗрулми пахалӑхӗ пурне те тивӗҫтерет. Кӑмӑл тӑвакансем вӑрлӑха почтӑпа та, интернет урлӑ та ҫырӑнса илме пултараҫҫӗ. Курттӑм туянакансем вара укҫа перекетлеме пултараҫҫӗ. Вӗсене компани йӳнӗрех хакпа сутать. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Мӗнле тухӑҫ илесси чи малтан вӑрлӑх пахалӑхӗнчен килет. Тахҫан пирӗн ҫӗршыв ҫӗрулми ҫитӗнтерес тӗлӗшпе тӗнчере пуринчен малта пулнӑ. Ҫӗнӗ вӑрлӑхсем кӑларасси те промышленноҫ шайӗнче пулса пынӑ. Паян вара элита шайӗнчи вӑрлӑхсене ют ҫӗршывран кӳрсе килме тивет. Юлашки вӑхӑтра хаксем те ҫыртаҫҫӗ, пахалӑх та тивӗҫтермест теҫҫӗ ҫӗрӗҫченӗсем. ФАТАГРО ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме шутланӑ. Хамӑр ҫӗршыврах пысӑк пахалӑхлӑ вӑрлӑх тума пуҫланӑ. Чир-чӗре парӑнман, ҫирӗп вӑрлӑх микробсем лекмен пробиркӑра ҫеҫ ҫитӗнтерме пулать. Унччен ҫак калчасене тӳрех теплицӑна лартнӑ. Анчах кун пек чухне вӗсенчен пысӑк пайӗ тӳрех пӗтнӗ. ФАТАГРО ҫак ҫитменлӗхе пӗтермелли мел шухӑшласа кӑларнӑ. Пробиркӑра ҫитӗнекен калчана виҫӗ уйӑхлӑха пластик савӑта вырнаҫтараҫҫӗ. Унти тутлӑхлӑ япаласене пӗрмай улӑштарса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑрлӑх ҫирӗпрех пулать. Хальлӗхе кунтан ҫимелӗх ҫӗрулми тума ҫук-ха, вӗтӗ ҫӗрулмисене малалла ҫитӗнтермелле. ФАТАГРО ҫурҫӗр Аланире вырнаҫнӑ. Ту ҫинчи ҫанталӑк вара иккӗмӗш ҫӑкӑршӑн шӑпах хӑтлӑ. 2500 метр ҫӳллӗшне курӑк пыйти вӗҫсе ҫитеймест. Ҫапла майпа суперэлита вӑрлӑх пулать. Мӗнпур тапхӑра шута илсен ҫӗнӗ вӑрлӑх тума ҫичӗ ҫул кирлӗ теҫҫӗ. Чӑн та, пӗтӗмлетӗвӗ те пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Пӗр гектартан иккӗмӗш ҫӑкӑра 40 центнер таран илме пулӗ теҫҫӗ. Алани аграрийӗсем Швейцари специалисчӗсен опычӗпе усӑ курнӑ. Халӗ вӗсен тӗслӗхне ҫӗршывӗпех сарма палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа куллен тӗрлӗ курава хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн йышши вӑрлӑхран хальлӗхе никам та ҫӗрулми ҫитӗнтерсе курман-ха. Швейцари 2020-мӗш ҫул тӗлне мӗнпур тӗпчеве вӗҫлеме палӑртать. Алани специалисчӗсем ҫак ӗҫе маларах вӗҫлесшӗн. Лаборатори пилӗк ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Ҫурҫӗр Осети специалисчӗсем Раҫҫей тата ют ҫӗршыв биологӗсемпе хутшӑнаҫҫӗ. Кун йышши предприяти Раҫҫейре урӑх ҫук. Ҫӗрулми куравӗ вӑхӑтӗнчех ӑслӑлӑх практика конференцийӗсем, ҫавра сӗтелсем те иртрӗҫ. Унта хутшӑнакансем производствӑри кӑтартусене лайӑхлатас, малта пыракан хуҫалӑхсен опычӗпе паллашас тата ял хуҫалӑх продукцине ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курса ӳстерес ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗрӗссипе ҫӗнӗ пӗлӳпе пуянланчӗҫ вӗсене хутшӑнакансем. Ҫӗрулми куравне йӗркелекенсем «Август» фирма пуҫарӑвӗпе агрономсем валли ятарласах олимпиада та йӗркелерӗҫ. Унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ 72 хуҫалӑх хутшӑнчӗ. Ҫав йышра пирӗннисем те пулчӗҫ. Акӑ Красноармейски районӗнчи Таябинка хуҫалӑх ҫакнашкал ӑмӑртусене пӗрре кӑна мар хутшӑнать. Кашнинчех пуҫарулӑхӗпе тата ӑнкарулӑхӗпе палӑрать. Иккӗмӗш хут хутшӑнатӑп ӗнтӗ ҫак олимпиадӑна. Пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ, кӑҫал та тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ вырӑнсем йышӑнма. Олимпиадӑна хутшӑннӑ агрономсемпе хуҫалӑхсен ертӳҫисен пурӗ 64 ыйтӑва хуравламашкӑн тиврӗ. Вӗсем иккӗмӗш ҫӑкӑра ӳстермелли технологисемпе ҫыхӑннисем тӗпрен илсен пулчӗҫ. Ӑс-тӑн ӑмӑртӑвӗнче малти икӗ вырӑна Чулхуласемпе Удмуртирен килнӗ специалистсем йышӑнчӗҫ. Хисеплӗ виҫҫӗмӗш вырӑна чӑвашсем тухрӗҫ. Трак тӑрӑхӗнчи Таябинка хуҫалӑх агрономӗ Елена Николаева тухрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Август фирма парнисемпе чаплӑн чысларӗҫ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.